Ya, penonton, kita ke segmen ceramah agama. Pagi ini kita akan mengikuti Islam dan hiburan. Yang tajuk ini akan diperkatakan oleh penceramah undangan kita, Ustaz Awang Muhammad Hanafi Haji Abdul Rahman. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Apa khabar Ustaz? Alhamdulillah. Syukur, Alhamdulillah. Ya. Ini sebenarnya kalau kita lihat hiburan ini tak boleh lari daripada kita. Terutamanya kalau yang muda-muda ni Ustaz, macam-macam lah. Apalagi sekarang ini dunia globalisasi ni. Dunia tak ada batas sempadan, macam-macam yang masuk. Sebenarnya dalam Islam pun memang ada hiburan ni, tapi ada batas-batasnya. Ada garis pandang. Itu yang akan kita perkatakan ya, Ustaz. Islam dan hiburan ni pagi ini. Ya, silakan Ustaz. Okey, terima kasih Tuan Haji Malik. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'um wa wala. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, dengan izin Allah Subhanahu wa taala dapat kita ni bersua kembali dalam siri ceramah rampai pagi, dan seperti mana yang disebutkan oleh Tuan Haji Malik, pada kali ini insya-Allah saya akan cuba memperkatakan satu tajuk yang sesuai contemporary dengan suasana kita ni, dan juga mungkin sekarang ni mungkin ada suasana orang ingin menyambut tahun baru Masihi dan sebagainya, dengan cara hiburan dan sebagainya. Maka insya-Allah kita akan memperkatakan sesuatu tajuk mengenai Islam dan hiburan ataupun entertainment ini. Ini sesuatu yang patut kita sama-sama perhatikan. Jadi pertamanya saya akan menyentuh mengenai pengaruh hiburan atau entertainment ini dalam kehidupan kita ni. Jadi kalau kita lihatlah di zaman ICT ini, dia kata yang Tuan Haji Malik sebutkan tadi sebagai dunia globalisasi, dunia tanpa sempadan, global village, kampung global sekarang ni dia, dengan kemajuan ICT, internet dan sebagainya, maknanya kemajuan media elektronik juga. Jadi di masa ini telah membolehkan pengaruh hiburan ini menyelinap dan membolosi hampir seluruh aspek kehidupan kita ni hari ini. Ini di mana-mana melalui media elektronik, TV, radio, dengan VCD, dengan macam-macam, malahan dengan internetnya apa sebagainya. Jadi hiburan ini sudah membolosi, sudah masuk ke arah kita ni, ke dalam bilik tidur kita ni sendiri pun sudah masuk. Di mana-mana saja kita ni berada. Jadi kita tidak boleh lari daripada konsep hiburan ini. Jadi bila kita memperkatakan isu hiburan di zaman ini, jadi secara umumnya lah, hiburan ini berkait rapat dengan kesenian, muzik dan nyanyian. Itu di antaranya lah. Mungkin banyak lah, tapi di antaranya lah bab-bab kesenian, sesuatu yang dalam bentuk seni, persembahan kesenian, bab muzik dan juga nyanyian. Jadi dalam era kita yang di era ICT ini, teknologi maklumat dan komunikasi ataupun information and communication technology ni, jadi seseorang yang dalam kita ni ada tiga pilihan dalam kita ni menghadapi kebanjiran arus hiburan yang menghambat dengan derasnya cara kehidupan. Ada tiga pilihan. Jadi tiga golongan dengan cara tiga pilihan mereka. Mungkin bagi mereka yang sepenuhnya menentang konsep hiburan ni, ada yang dah sukanya ini salah sebagai hiburan ni, jadi mereka hanya boleh mengelak daripada tempias hiburan ini dengan menghindari media elektronik. Tapi ini juga bermakna atau berarti mereka terpaksa menghindari sumber maklumat yang penting di era ICT kita ini. Ada setengah orang yang tidak mau hiburan, tidak mau media elektronik, tidak mau apa sebagainya. Jadi berarti ia sudah seolah-olah tinggal dalam keadaan yang terasing daripada realiti hidup sebenarnya. Payah ia akan mencari informasi yang terkini sebagainya. Karena dia sudah menghindarinya. Aku tidak mau ni, tidak mau TV kan, tidak mau apa kan, tidak mau masuk internet sebagainya. Tapi sebenarnya ia telah
mengasingkan diri. Dia telah melakukan satu dinding. Dalam sekarang orang bercakap mengenai information technology, information communication technology, tapi sekarang dia sudah cuba seolah-olah meletak satu tembok, satu batasan yang menjadikan dia terasing daripada dunia yang realiti ini. Ini mungkin, tapi mungkin tidak ramai lah. Mungkin ada wallahu alam, tapi mungkin tidak. Kalau macam ini cara pilihannya, berarti satu kerugian baginya kerana sudah dia mengasingkan daripada realiti hidup. Okay. Golongan kedua pula, golongan kedua ialah yang tidak kisah, yang indai ngau, ataupun si memangnya pendokong isu hiburan ini. Jadi sebenarnya kalau orang yang mendukung, orang peminat, memang peminat setia ke apa sebagainya, orang yang memang ketagih dengan hiburan ini, sebenarnya peluang mereka terbuka seluas-luasnya. Ini di zaman sekarang ini memang di mana-mana saja. Malahan dengan handphone pun boleh berhiburan sebagainya sekarang ini. Sebagainya itu, di mana-mana saja. Download saja dan sebagainya. Malahan sekarang ini handphone pun boleh menggunakan internet setengah-setengah itu, yang boleh sebagainya itu. Jadi boleh akses asalkan mampu bayar. Itu boleh akses sekarang ni. Orang at the fingertip sekarang ni. Zaman ICT ni, information on our fingertip. Di hujung jari saja information internet ni. Termasuklah hiburan juga. Dalam internet macam-macam. Sehingga minta maaf lah sampai yang lucah pun tersana di sana. Terpulang kepada kita untuk memilihnya. Jadi bagi mereka yang ingin seperti ini, terbuka luas lah peluang. Dan golongan yang ketiga, golongan ketiga tu bagi mereka yang berada di tengah-tengah di antara dua golongan tadi ini, yang kedua dan yang pertama yang kedua tadi, ini mereka terpaksa membuat pilihan yang bijak, selektif. Mereka selektif dalam memilih program yang bersesuaian agar hiburan tidak mendatangkan kesan negatif terhadap diri mereka. Ini golongan ketiga ini. Yang ini terpaksa. Ini sebenarnya inilah kebanyakan setengah-setengah orang yang ingin menghayati Islam, golongan-golongan yang terpaksa, really selektif, memilih-milih mana yang sesuai, mana yang tidak sesuai sebagainya. Kerana bagi mereka juga perlu hiburan, tapi hiburan yang tidak akan memberi kesan negatif terhadap diri mereka. Itu tiga pilihan yang ada pada kita di zaman ICT ini. Jadi persoalannya, ini persoalan. Ini pertama, mungkin orang bertanya, apakah kedudukan hiburan dalam Islam? Orang tanya, apa Islam menentang hiburan? Apa Islam menentang hiburan? Apa Islam tidak membenarkan, tidak ada ruang untuk berhibur dan sebagainya? Ini satu persoalan. InsyaAllah mungkin mudah-mudahan kita dapat jawab dalam ceramah kita hari ini. InsyaAllah. Kemudian persoalan kedua, apakah orang Islam tidak perlu hiburan juga? Saya kata, sudah tidak ada ruang untuk hiburan, kedudukan hiburan dalam Islam tidak tahu, maka adakah orang Islam tidak perlu hiburan? Apa orang Islam ini sudah tidak perlu hiburan? Apakah mereka cukup setakat dengan baca Al-Quran, sembahyang dan sebagainya? Apakah itu saja? Itu juga persoalan yang insyaAllah kita akan cuba jawab pada hari ini kalau ada diizinkan masanya. Yang ketiga, kalau ada hiburan pun yang dibenarkan dalam Islam, apakah garis panduannya? Ini apa guideline-nya? Apa garis panduannya? Adakah ia terbatas kepada nasyid dan qasidah saja? Islam ini bila sebut Islam hiburan, adakah ia dengan bentuk nasyid, bentuk qasidah saja? Ataupun mungkin pertandingan tausyih saja, atau pertandingan baca Quran sebagai tilawah sebagainya? Apakah itu saja? Apakah itu saja bentuk hiburan dalam Islam? Ini yang akan insya-Allah kita akan bincangkan pada hari ini. Jadi kita kembali pada persoalan hiburan kita ni. Hiburan dalam Islam ni. Jadi sebenarnya hiburan adalah keperluan naluri semula jadi. Di antara keperluan asasi manusia ialah perlu pada keselamatan, security, dan juga perlu kepada keseronokan, pleasure. Yang itu atau sesuatu yang menyenangkan. Ini di antara keperluan asasi manusia. Insting kita ni, naluri kita ni perlu kepada suatu keselamatan, security. Kita ni mesti perlu ke security. Kalau dalam pyramid of needs Ibrahim Maslow itu pun, the need for security itu pun di antara yang asasi, yang perlu. Selain itu kita perlu keseronokan, sesuatu yang menyenangkan, sesuatu yang menghiburkan. Jadi kedua-dua naluri asasi ini akan melahirkan berbagai tindakan dan perilaku. Ini mungkin tindakan seseorang itu terhadap macam mana dia bertindak terhadap tindakan sosialnya,
Macam mana mungkin dia akan membentuk budayanya, macam mana yang membentuk keseniannya, macam mana yang membentuk kepribadian bangsa dan juga masyarakatnya dan sebagainya. Ini semua ini keperluan kepada keselamatan dan keselamatan akan menjurus tindakan-tindakan tertentu sesuai dengan keperluannya untuk mendapatkan keselamatan dan juga keseronokan atau satu yang menyenangkan. Keinginan pada keseronokan adalah satu fitrah atau naluri semula jadi kejadian manusia. Jadi hiburan merupakan manifestasi atau luahan daripada keinginan untuk berseronok atau kepada sesuatu yang menyenangkan. Jadi berarti hiburan merupakan fitrah atau naluri semula jadi manusia. Jadi Islam menganggap hiburan satu keperluan fitrah, naluri semula jadi. Kita ingin berhibur. Menafikan hak untuk berhibur berarti cuba untuk menafikan fitrah atau keinginan semula jadi manusia. Jadi kalau orang mau berhibur, kata seolah-olah ia menafikan. Ia tidak hidup dalam realiti dirinya. Karena hidup manusia suka pada keseronokan, suka berseronok, bersenang lenang. Tapi macam mana pun Islam ada garis-garis panduan yang perlu kita ikuti dalam kita berhibur ini. Dalam kita berhibur. Jadi bila kita memperkatakan mengenai hiburan berkait rapat dengan konsep estetik atau aesthetics dalam bahasa Inggerisnya estetik satu yang apa maknanya yang memupuk dan menikmati nilai-nilai keindahan dan keseronokan. Jadi Islam sebagai agama fitrah di mana ajaran Islam merangkumi seluruh persoalan hidup, tidak pernah menghalang penganutnya dari fitrah atau keinginan semula jadi. Jadi konsep estetik ini satu yang ingin suka pada keindahan, satu pada keseronokan. So dalam hiburan ini keindahan itu contohnya keindahan suara yang merdu pun satu keindahan. Kalau dalam persembahan pentas tu pun dia perlu satu persembahan, satu layout, satu decoration, satu interior design yang indah juga, yang cantik. Segi berpakaian mereka juga. Kalau adalah jenis hiburan tu yang sesuai dan yang menarik, yang indah, yang cantik. Jadi ini adalah satu perkara, keindahan ini satu naluri semula jadi. Malahan dalam segi diriya kita ni, penciuman, dan saya tadi suka cium, Nabi sendiri suka pada atar, pada minyak wangi. Yang harum-harum. Kita ni pun suka pada yang bunga-bunga yang harum baunya. Yang itu indah, satu yang indah. Segi rasa kita ni, lidah kita ni makan yang nyaman-nyaman. Itu naluri kan, suka pada yang nyaman, yang makanan nyaman ni, sebagainya, yang sesuai dengan rasa kita ni. Sentuhan tangan kita ni pun, tadi perlu ingat kalau kain itu yang bisa lambutnya, kain ni bisa yang kainan kalau bini-bini lagi lah, sebagainya, ataupun sesuatu perkara tu bagusnya, mana nyaman rasanya, sebagainya perkara sentuhan. Tadi pun satu yang indah, yang cantik, yang bagus mananya. Jadi bila keindahan tu akan meletakkan keseronokan. Kalau kita pergi melawat negeri orang, melihat pemandangan yang indah-indah, terasa seronok, pergi ke pantai sekali, berkelah, berrehlah. Contoh, kita ni melihat suasana. Kadang-kadang setengah orang tu pergi ke hutan untuk melihat, kadang mendengar bunyi-bunyi burung yang menyanyi pun satu hiburan kepada telinganya, satu halwa telinga contohnya. Keindahan, pemandangan yang begitu menarik yang semula jadi, satu yang keindahan yang disukai dan naluri manusia. Ini naluri manusia, keindahan ini. Ini konsep estetik dalam Islam itu. Tetapi ada tapinya. Hendaklah juga difaham, Islam juga tidak akan membenarkan umatnya dipisongkan oleh desakan hawa nafsu yang berselindung di sebalik pakaian atau slogan fitrah tadi, kerana ini kelak akan membawa pada kerosakan diri manusia itu dan kehancuran tamadun umat. Tapi ingat, ada setengah orang menggunakan fitrah ini fitrah, yang penting kita berhiburan. Tapi ingat, sebenarnya kita fitrah bukan yang diselewengkan atau yang berselindung di sebalik hawa nafsu yang berselindung di sebalik slogan fitrah itu. Jangan, kena bezakan. Adakah fitrah, adakah dorongan hawa nafsu atau syaitan dan sebagainya. Ini kita bezakan dalam hiburan ini. Itu yang kita ingin melihat. Ada garis-garis panduan yang perlu kita ikut. Bukan Islam menghalang, tapi Islam juga tidak melepaskan. Contoh dalam Islam, fitrah kita ni, seorang lelaki pada suka seorang perempuan. Jadi Islam menggelakkan diri berkahwin. Bukan macam setengah agama tu, ia
padri-padrinya tidak boleh kahwin. Itu sudah menghalang fitrah. Tapi Islam kalau sudah perlu kepada lelaki, ada cara-caranya, ada adab-adabnya, ada garis panduannya. Tidak boleh sembarana. Tidak boleh sembarana. Atau orang Jawa sembrono. Tidak boleh. Ada caranya baik, cara berakhlak, adab jaga akhlak, jaga sampai itu adalah fitrah, sesuai, disalurkan. Islam menyalurkan dengan supaya hasilnya pun baik, kesannya pun baik, kesannya positif bukan negatif. Karena kalau indah lurus caranya, ia akan membawa kerosakan pada diri manusia dan kehancuran tamadun itu sendiri. Tamadun. Sabtu sekarang bila orang sudah mulai, contohnya lah dalam perkara-perkara hubungan lelaki perempuan ini sudah tidak ada ikut batasannya, habis. Hatta bala pun turun, AIDS pun turun, dan sebagainya. Itu ini macam-macam lagi penyakit turun sebagainya, kerosakan rumah tangga, tidak ada keharmonian, tidak ada kasih sayang sebagainya, semua berdasarkan kehendak hawa nafsu saja. Jadi seolah-olah tidak ada beza kita dengan binatang kadang-kadang. Binatang sendirinya. Jadi maksudnya dalam hiburan pun kita ni perlu ada garis panduan, ada batasan-batasan yang perlu kita ni ikuti ini. Jadi isu estetik dari pandangan Islam. Nilai keindahan merupakan aspek estetik dapat kita fahami dari satu hadis mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Sallallahu bersabda, dia kata, "Innallaha jamil yuhibbul jamal." Yang bermaksud, mana maksudnya? Sesungguhnya Allah itu cantik, Allah itu indah, dan Allah suka pada keindahan, sesuatu yang indah. Ini hadis ini diriwayatkan oleh Muslim yang disebut Rasulullah bahwa sesungguhnya Allah itu indah dan ia suka pada satu yang keindahan. Maknanya keindahan estetik dalam Islam. Islam pun menghargai keindahan. Allah paling maha cantik. Dan dia suka pada satu keindahan. Satu, kita ni dalam sembahyang dengan rapi, caranya berpakaian kita ni cara yang sesuai. Adab-adab selain daripada keindahan daripada lahir, keindahan batin, akhlak kita ni indah, adab kita ni indah, cantik dan sebagainya, rohani kita ni pun indah. Jadi semua kita ni ingin. Jadi itu keindahan-keindahan yang kita ni ingin yang kita hayati dalam Islam. Kerana Islam sendiri suka pada satu yang indah, yang cantik. Allah sendiri suka. Ini Nabi Allah sendiri suka pada keindahan. Kerana Allah sendiri itu cantik, indah, yang maha cantik, yang paling cantik. Satu, siapa yang dapat insya-Allah di syurga kelak, yang dapat masuk syurga dapat melihat Allah, dengan melihat kecantikan, keindahan zat Allah itu sudah cukup memuaskan. Itu adalah nikmat tertinggi di akhirat kelak, melihat zat Allah. Tapi di dunia tak boleh. Anda boleh lagi. Di akhirat kita Allah akan nampakkan zatnya yang maha indah, yang paling cantik, itu sudah cukup. Dan di surga itu penuh dengan keindahan-keindahan. Keindahan-keindahan yang tidak tergambar oleh pandangan mata, tidak terfikir oleh fikiran manusia. Itu keindahannya. Satu, Allah itu cantik dan indah. Jadi Al-Quran juga ada menyebut perkataan zain. Maknanya yang bermaksud menghias atau mengindahkan. Menghias, mengindahkan. Dalam Quran di banyak ayat-ayat yang menyebut tentang zain, menghias atau mengindahkan sesuatu ini. Contohnya firman Allah, di mana Allah berfirman, "Walaqad ja'alna fis samai burujam wa zayyannaha lin-nazirin." Di mana Allah berfirman, maksudnya, dan sesungguhnya kami ciptakan bintang-bintang di langit dan kami hiasi langit itu untuk orang-orang yang memandangnya. Jadi bintang itu merupakan di antara hiasan-hiasan Allah di langit, supaya kita melihat cantik, indah. Bila kita melihat indah, cantik langit, kita melihat kadang-kadang itu belum kita nampak lagi planet-planet, teropong-teropong sebagainya gitu, yang orang pergi ke angkasa lepas itu. Tapi dengan mata kasar pun kita melihat, kalau malam yang cerah pun cantik, indahnya langit dan sebagainya, terpesona. Itu di antara hiasan. Jadi Allah menjadikan bintang sebagai satu yang menghiasi langit supaya dapat dipandang, supaya nampak indah dipandang oleh manusia, oleh mata manusia. Kalau kita melihat lagi dengan yang teropong macam-macam lagi, Masya Allah, kehebatan kita dengan galaksi-galaksinya, Milky Galaxy, Galaksi Bima Sakti, berapa banyak gila, berapa luas dan indah, dan begitu luasnya Allah. Bukan satu galaksi, beribu-ribu galaksi kalau kita melihat. Sedangkan Galaksi Bima Sakti ni pun kita tidak tahu. Sedangkan jauhnya satu bintang itu berapa
juta tahun cahaya nak menyampaikan. Yang damit sebenarnya bintang yang terkecil sekali, yang terdekat sekali dengan kita ialah matahari. Itu yang paling dekat sekali, dan bintang yang banyak lagi, berjuta-juta bintang. Masya Allah, hebat, maha hebat Allah, maha pencipta. Kalau kita melihat itu sendiri sudah menunjukkan keindahan. Jadi Allah hias langit dengan bintang-bintang ini. Ini menunjukkan perkara yang estetik atau mana, satu yang indah. Allah sendiri suka pada keindahan itu. Dan dalam ayat lain Allah berfirman lagi, Allah kata, afala yanzuru ila samai fawqahum kaifa bainanaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj. Dan Allah bertanya kepada kita ni, afalam yanzuru ila samai fawqahum, apakah kamu tidak memandang, apakah mereka tidak memandang ke langit yang ada di atas mereka, di sebelah atas mereka, bagaimana kami, yakni Allah membina langit ini dengan tiada bertiang, serta kami menghiasnya. Kami menghiasnya dengan bintang-bintang, dan langit itu tiada mempunyai retak-retak sedikit pun. Langit pun nampak retak. Sempurna ciptaan Allah, indah, cantik dipandang. Itu diantaranya Allah mengatakan bahawa Allah menghias langit itu dengan bintang-bintang. Dan juga Al-Quran juga menyentuh mengenai perkara yang menyenangkan atau menyeronokkan. Terangkan tadi estetika ni satu yang indah dan satu yang menyenangkan atau yang menyeronokkan. Perkara di mana Allah mengatakan zuina linnasi hubbus syahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarah minadh-dhahabi wal faddah wal khailu, dan seterusnya. Ayat ini dan seterusnya di mana Allah berfirman yang maksudnya sesungguhnya Allah kata zuina linnasi hubbus syahawat, dihias bagi manusia, dihias bagi manusia itu akan kesukaan kepada benda-benda yang diingini, yang syahwat, yang diingini, yaitu perempuan-perempuan dan anak pinak, harta benda yang banyak bertimbun-timbun dari emas dan perak, kuda peliharaan dan binatang-binatang ternak, serta kebun-kebun tanaman. Semuanya itu ialah kesenangan dan keseronokan hidup di dunia. Dan ingatlah, pada sisi Allah ada tempat kembali yang sebaik-baiknya, yaitu syurga. Di sini Allah menerangkan manusia dihias dengan keinginan, kesukaan pada perkara-perkara yang kita seronok, seperti lelaki pada suka pada perempuan, kita suka pada anak pinak, kita suka keluarga yang bahagia, suka pada harta benda, suka pada emas perak, suka pada kuda-kuda. Zaman dulu kuda, sekarang kereta lah. Kereta mewah sebagainya. Ternakannya benda yang ekonomi, satu yang mendatangkan manfaat, hasil harta yang banyak, kebun-kebun, suka semua. Jadi semua ini adalah mata dunia, semua adalah kesenangan dan keseronokan di dunia, hidup di dunia. Dan ingatlah, di sisi Allah ada tempat kembali yang sebaik. Yang di syurga itu sebenarnya lagi hebat, maknanya di dunia pun tidak dihalang manusia. Memang naluri suka pada keseronokan seperti ini memang, tapi ada batas-batasnya. Kalau ada harta, tidak salah memiliki harta, tapi bila sampai dia punya nisab dan dia punya haulnya, kenalah berzakat. Contohnya itu. Jangan kedekut kerana membantu orang dan sebagainya. Itu contohnya. Tidak dihalang kita. Jadi ini keseronokan. Sebab itulah kembali kepada persoalan estetik kita ni, bahawa memang Islam sebenarnya satu agama naluri yang sesuai, dan memang suka pada keindahan manusia. Diakui oleh Islam ni. Manusia suka pada keindahan, suka pada keseronokan. Jadi kita berbincang mengenai hiburan yang melampaui batas. Terangkan tadi hiburan itu dengan konsep estetik. Kemudian kita bercerita kali ini sekarang ini pula mengenai macam mana disebutkan hiburan yang melampaui batas itu. Hiburan yang melampaui batas. Walau bagaimanapun patut diingat, keindahan dan keseronokan yang ingin diperolehi dari hiburan itu hendaklah sesuatu yang boleh mendekatkan diri pada Allah, dan ia tidak melanggar batas-batas ketentuan hukum Allah. Ini ingat ni. Seperti saya terangkan tadi, kita boleh keindahan tapi jangan melanggar batas-batas Allah. Hendaklah perkara mendekatkan diri pada Allah. Kalau dalam harta tu pun, kita kalau perempuan kita suka, kok kita boleh kahwin.
Tapi cara yang betul. Kalau harta kita boleh miliki, tapi jangan cara yang halal. Dan kemudian bila cukup dia punya nisab dan dia punya haulnya, keluarkan zakat dan sebagainya. Ini ada batas-batas. Allah tidak menghalang, tapi ada garis-garis panduannya. Kerana Allah kata, kalau kita benar-benar mengikut, mahu ada lagi satu tempat yang kekal, lebih baik, yang indah, lebih indah itu di syurga Allah. Kalau kita dapat mendisiplinkan diri kita di dunia ini. Jadi sekiranya jenis hiburan ini melampaui batas sehingga melekakan dan melalaikan, dan lebih-lebih lagi bila dianjurkan dalam suasana yang melanggar hukum-hukum agama Allah, hukum-hukum agama, maka jenis hiburan ini adalah salah satu yang dilarang dalam Islam. Ini ingat, yang melampaui batas, yang sudah melalaikan, bukan lagi yang mengingatkan melalaikan, sudah ada percampuran lelaki dan perempuan, adab-adab tidak dijaga, akhlak tidak dijaga, hukum hakam agama tidak dijaga, maka jenis hiburan ini adalah hiburan yang melampaui batas yang dilarang oleh agama Islam. Islam tidak mau macam ni. Hiburan boleh, tapi ada had-hadnya, ada garis panduannya. Keindahan dan keseronokan dari hiburan yang bertentangan dengan Islam ini sudah bertentangan dengan fitrah manusia. Ini bukan lagi fitrah. Ini sebenarnya hawa nafsu yang berselindung di sebalik fitrah. Karena kita, ini fitrah. Sebenarnya bukan itu, sebenarnya hawa nafsu, bukan lagi fitrah yang semula jadi. Bukan yang hakiki ini. Pada hakikatnya hiburan itu telah bergelombang dan diadun dengan dorongan hawa nafsu dan pengaruh syaitan. Ini bertepatan sekali dengan mana firman Allah, mana Allah berfirman mengatakan, Allah kata, kadzalika zuyina lil musrifina ma kanu ya'malun. Yang maksudnya demikianlah, dihias juga, tapi oleh syaitan supaya nampak indah bagi orang-orang yang melampaui batas itu akan apa yang selalu mereka lakukan. Jadi syaitan pandai. Nampak ini didorong, ini bagus, bagus ni, ini sesuai ni, ini seronok ni. Tapi sebenarnya itu adalah hiasan syaitan. Syaitan yang membalut sesuatu yang buruk, dibalut dengan balutan luar nampak indah, nampak cantik, tapi di dalamnya sesuatu racun berbisa. Ataupun mungkin time bomb, nampak cantik, tapi bila meletup merosakkan diri. Ini syaitan pandai. Satu syaitan itu pandai. Dia dorong kita ikut hawa nafsu. Ini bagus, seronok, didorong kita. Ini cara ini bagus. Kita sambut tahun baru cara-cara ini bagus saja. Ini syaitan dorong kita. Sebenarnya itu bukanlah fitrah, tapi tentangan fitrah manusia. Syaitan menghiasnya, membalut, nampak balutannya bisa, yang dibungkusnya hadiah nampak bagus, tapi mungkin tembom mungkin apa ke sebagainya, mungkin racun berbisa ke sebagai dalamnya, atau mungkin anthrax ke apa sebagainya, mungkin tak tahulah. Tapi itu syaitan pun pandai menghias. Jadi bagi orang melampaui batas supaya nampak indah. Jadi mereka dah sadar, Jadi ingat, inilah ya Allah terangkan bahawa janganlah kita terpengaruh dengan hiasan-hiasan syaitan. Kerana itu adalah bagi orang sudah melampaui batas. Dalam ayat lain Allah berfirman juga, Zuina lahum su'u a'malihim wallahu la yahdil qaumal kafirin. Zuina, zain, maknanya dihias juga. Syaitan menghias supaya nampak indah untuk dipandang baik perbuatan mereka yang buruk itu. Perbuatan yang lurus itu yang buruk, dan ingatlah Allah tidak memberi petunjuk kepada orang-orang yang kafir. Jadi syaitan menghias juga perbuatan buruk supaya nampak indah. Jadi sebenarnya kadang-kadang kita ni anggap ini amalan fitrah, tapi sebenarnya syaitan sudah menghias supaya nampak baik. Sebenarnya tidak sesuai. Jadi mana tani tahu benda itu sesuai? Pertama kembali kepada hukum hakam agama. Sesuaikah Islam ni? Bolehkah bercampur kau? Bolehkah cara macam ni? Adab-adab ni indahkah dalam Islam? Cara yang sebagainya. Kita lihat. Kita ukur dia dengan nilai-nilai keagamaan kita ni. Nilai hukum hakam agama. Jadi keindahan dan keseronokan dari hiburan yang melampaui batas bukan lagi keindahan dan keseronokan yang dapat memancarkan ketenangan, kesenangan dalam jiwa, tetapi sebaliknya ialah melencong ke arah kegelapan dan kegelisahan jiwa, disebabkan ia sudah lari dan tergelincir dari landasan fitrah manusia sendiri. Malah ia mengundang bahaya yang berpunca dari penipuan pengaruh syaitan dan runtunan hawa nafsu yang meracuni jiwa manusia, fikiran dan jiwa manusia. Asalnya hiburan ini sebenarnya untuk mendatangkan ketenangan pada jiwa, keseronokan pada jiwa, kebahagiaan. Tetapi bila sudah dia dihias oleh syaitan dan sudah melampaui batas,
ia tidak membawa ketenangan, ia membawa kepada kegelisahan, kegelisahan jiwa. Ia tidak membawa kebaikan. Syaitan meracuni fikiran dan jiwa manusia. Jadi kesannya ialah negatif, bukan yang positif. Jadi hiburan yang melampaui batas pasti menjadikan jiwa semakin parah, lonjakan nafsu semakin bermahrajalela, dan akhirnya menceburkan manusia ke lembah maksiat dan kemungkaran serta bergelumang dengan noda dan dosa. Jadi ini mungkin daripada segi masa kita agak tajuk ini luas. Mungkin insyaAllah kalau mungkin kita sambung ya. Mungkin jadi sebagai inilah untuk penutup hari ini, kita melihat sebenarnya hiburan daripada kacamata Islam ialah hiburan pertama. Tujuan hiburan untuk mendekatkan manusia dengan penciptanya, yaitu Allah Subhanahu Wa Taala, dengan menyebut kebesarannya. Maknanya kalau dalam hiburan itu ada yang perkara yang mengingatkan kita pada Allah, mengingatkan kita pada hari akhirat, mengingatkan tanggungjawab kita ni dan sebagainya. Dalam berhibur itu ada disebutkan supaya kita ni, dengan kita ni mendengar hibur, ingat Allah. Kerana sesungguhnya dengan kita ni menyebut majlis-majlis di sana ada hiburan itu, kita ni kalau kita melihat laut sendiri pun celah yang indah cantik, kita lihat, ya Masya Allah, hebatnya penciptaan Allah. Inna fi khalaqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar li ayati li ulil albab. Dalam penciptaan langit dan bumi, ya kan, peredaran malam siang adalah tanda-tanda kebesaran. Kita melihat kebesaran. Macam tu dalam kita berhibur majlis. Kalau kita disebutkan, Masya Allah, ini adalah yang Allah pada keindahan. Keindahan dunia ini hanya sementara, tidak seperti keindahan dia di surga sebagai. Kita melihat sebagainya. Jadi ingin kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan bila hati kita hidup, dengan berhibur itu hati hidup, maka kita akan dapat lagi mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Menyemarakkan rasa cinta terhadap Allah. Kerana dalam hati manusia ada terpendam rasa cinta, dan hiburan akan menyemarakkan lagi rasa cinta itu. Imam Ghazali dalam Kemus Adahnya, mengatakan bahawa hati itu umpama batu api, dia kata. Batu api itu dalamnya tidak ada api, tapi seolah dalam tu ada api. Jadi bila diguris, sebagainya, maka akan menyala api itu. Macam tu dalam diri manusia, insting manusia kenal Allah, manusia sebenarnya ada rasa cinta kepada Allah, tapi mungkin terpendam. Tapi dengan hiburan itu akan menyemarakkan rasa cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan hiburan demikian. Jadi kalau hiburan demikian itu yang menambahkan, itu yang dikehendaki Islam, menyemarakkan rasa cinta, rasa ingin mendekatkan diri kepada Allah, rasa ingin berbakti kepada Allah, rasa keinsafan diri kita ni. Itu sebenarnya. Jadi hiburan itu macam orang mengguris, menyemarakkan lagi. Cinta sudah ada, tapi disemarakkan cinta itu lagi kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Hiburan memberi ketenangan dalam hati manusia. Kerana kita mengingat Allah, ala bizikrillah tatma'innul qulub. Maksudnya mengingat Allah, menyebut Allah, memperingatkan sesuatu itu akan menyenangkan jiwa kita ni. Itu menenangkan dalam majlis itu. Dan yang terakhirnya, menambahkan keimanan. Hiburan boleh mendatangkan keimanan kalau betul caranya kita laksanakan Islam. Satu, Allah berfirman, innamal mu'minuna idza dzukirallah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Sesungguhnya orang beriman itu Allah kata, innamal mu'minun idza dzukirallah, bila disebut tentang Allah, wajilat qulubuhum, gemetar hatinya. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, apabila dibaca kepadanya ayat-ayat Allah, zadathum imana, bertambah keimanan mereka. Wa ala rabbihim yatawakkalun, kepada Tuhan mereka lah mereka berserah diri, bertawakal. Hiburan kalau kita lihat dalam Islam ini di antara tujuannya untuk kita dapat mendekatkan diri, bukan dilarang, tapi karena pastikan ia tu ada matlamat, ada objektif. Tujuannya adalah untuk kita ni sebagai jiwa kita ni subur, lembut, untuk kita ni dapat melaksanakan tanggungjawab kita sebagai khalifah Tuhan di muka. Mungkin banyak. Ini boleh saya sentuh mengenai nyanyian-nyanyian, mengenai muzik dan sebagainya, dan sebagainya. Ini sebagai garis kasar lah dalam hiburan ini, untuk kita melihat sebagai mungkin pembuka minda kita ni, bahawa Islam tidak menghalang hiburan, tapi ada garis panduan yang perlu kita ikuti dalam kita ni untuk melaksanakan atau untuk kita berhibur, untuk kita berseronok, untuk keindahan. Karena Islam suka pada keindahan dan kecantikan. Mungkin setakat ini sajalah Tuan Haji Malik, kan disebabkan mungkin masa yang agak terbatas, tajuk yang terlalu luas untuk kita bincangkan. Ya baiklah Ustaz ya. Memang sebenarnya baru sedikit yang disentuh. Kita belum menyentuh lagi mengenai konsep-konsep ni. Tapi sebenarnya konsep ni pun kalau ikut landasannya okey lah. Tapi kalau ada teriak-teriak, percampuran laki-laki dan perempuan, tak tentu arah, berpakaian pakaian-pakaian yang
apa kata orang pusat nampak ini melanggar lah. Itu yang melampaui batas. Melampaui batas. Yang dihiasi oleh syaitan seterang syaitan menghias seolah-olah nampak sebenarnya bukan makin parah lagi mereka. Macam orang ambil dadah kan. Makin ambil ya rasanya mungkin rasanya hayal tapi sebenarnya makin parah juanya lagi. Demikianlah. Ya, Alhamdulillah telah kita ikuti ya bersama ceramah kita Islam dan hiburan ini. Jadi terima kasih sekali lagi.